Kwrak shal horo flyover bridge Sakani bike kasajak Khoroktham Siklarok Kwlaimani patimungni Yakulo srangshal nishimi Kwrak Saktharmung Naharkha police juak nungoi bike chaloknai te over speed ke bike chaloknai rongno naka point ka shoina rukha borongno police Kwrak shal horo TRTC amsaini koronde borma mungoi Khoroksha Tripura Sikla logio bufa yongte Khoroksha baya brongno tuye bike bike berainani Khormani fia ba flyover bridge saka Kwlaimani jorawo bike belai speed ni bage control narugoi malia ungoi flyover Sakani klai thangka o Khoroktham Siklarok patimungni Yakulo Khoroktham nono Agortola jibisha khamnogo tlangoi thangka borok no fire service ni adongrok fia ba koronde borma mungoi Khoroksha Sikla no thuika hini shakha police obo haikeno thuimorajak Debashis te borma te Somrat Das goite Khorang no Siklarok o patimungni Yakulo srangshal nishimi Kwrak Saktharmung Naharkha police juak nungoi bike chaloknai te over speed ke bike chaloknai rongno naka point ka shoina rukha borongno police buskangni shalobo police ni obohai naikol mungchoyawoi no tongnai hune shakha amdoli SDPO Ashish Das Gupta গভীরতা আমাদের একটা স্পেশাল ট্র্যাক চলছে যে রেকলেস ড্রাইভিং ওভার স্পিডিং যারা করছে বা অনেকে ড্রাঙ্ক অ্যান্ড ড্রাইভিং করছে কিনা সেটা এবং যাদেরকে ফল্টার হচ্ছে তাদেরকে বাইকগুলি রাখা হচ্ছে সিজ করা হচ্ছে থানায় নিয়ে যাওয়া হচ্ছে